voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu F.Zomuanpuia le Sangsang Bawihtlung in mana kan nun hlui ti hlan sakha guitar a Perhdan kan zir ho le don ni hela hi unoriginal key a chuan in F sharp in la ma se bar chord vela tamawangin D hian karon soi don ni kepo nei lo tan po kha D to pina play theya ma se ahla nen karon play milna chuan kepo hi 4th fret a karon vonga masabira chuan D in kan langa asanga G yama A minor a hian B minor chuan G minor hi kan hmang zeu boka G minor chu kuzung chalin third fret ai baranga kuzung u in 5th fret a khan 5th string a kuzung te in 5th fret a ve khan 4th string chung berchang strum thlang chuan 7 chord pahnih kan hmanga D7 D7 chu kuzung chalin 1st fret a khan 2nd string kuzung line 2nd fret a third string kuzung u in 2nd fret a ve khan in 1st string a kha 4th string atang strum thlang chuan A7 kan hmang bokang i kuzung lai hian in 2nd fret a khan 4th string a kuzung u in 2nd fret a ve khan in 2nd string kha 5th string atang strum thlang khang ki kan hmanga chuan a hnuwa mei cheki a khan in mei cheki kan lu don a khan in D minor a kan lut zewanga chuan G7 a kan lut zeu bokang G7 chu kuzung u in heta 6th string 3rd fret a kuzung la in 5th string 2nd fret kuzung chalin 1st string 1st fret a chung berchang strum thlang chuan mei cheki kan lu huna khan C in kan thla kanga ki kha anyama G asanga F minor a minor chuan F minor hi kan hmang zewanga F minor chu 1st fret ai barangai kuzung chalin 3rd fret a khan kuzung u in 5th string kuzung te in 3rd fret a ve khan 4th string a chung berchang strum thlang chuan C7 kan hmang tel bokanga C7 chu C kan hmeta kuzung te in 3rd fret a khan in 3rd string kan hmet telanga 5th string atang kan strum thlang chuan mi papar ta kan lu le don che khan E minor kan lut zewanga chuan A7 a kan lut lenga khang ki ha kan hmang don ni chuan strum dan hi chi khat kan nei lenga chu bul changa top thlina kwal leng tian down down up up down up ti khano down down up up down up muang changin down down up down up ti khano manakan nun hlui chul to nu na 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 ti khan kan strummang mei che part ron lu huna po khan khami strumming pattern ngai ve khan kan mang don ni chuan ahla milin kepo 3rd 4th fret of chungin karon play anga uluk doni lo ngai thale cheu don nia
khấn chân cô